السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة على لي طابلو. توجور في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا لي طابلو à plusieurs dimensions. Alors, واش هما لي طابلو à plusieurs dimensions. Considérons l'exemple suivant. Une section de 1000 étudiants suit durant toute l'année 7 modules. يعني عندنا une classe ولا une section فيها 1000 étudiants ويقراو 7 modules. Calculer la moyenne de chaque étudiant. Dans ce cas, le tableau ne répond pas à cette réalité. Alors, cherchez d'autres types. Tableau à deux dimensions, matrice. Nous créons une matrice de 1000 lignes et 8 colonnes. باش نقدروا نريبريزونتيو لي نوت تاع 1000 étudiants وشاك étudiant عنده 7 موديول وحابين حنا pour chaque étudiant نورجستريو لي نوت تاعو et la moyenne تاعو. لازم لنا نديرو un tableau de 1000 lignes, chaque ligne est représentée un étudiant, et 8 colonnes. علاش 8 colonnes? 7 colonnes pour les modules et une colonne pour la moyenne. هاي ليكم 7 colonnes pour les modules et la dernière colonne pour la moyenne générale de chaque étudiant. Une table ou matrice est un tableau multidimensionnel à deux dimensions composé de plusieurs lignes et de plusieurs colonnes. قلنا في les tableaux unidimensionnels في la vidéo passée بلي un tableau unidimensionnel c'est une matrice فيها une ligne et plusieurs colonnes. إذا كان لا taille تاعو par exemple 1000 ça veut dire فيه une ligne et 1000 colonnes. بصح في لو كا هذا عندنا une matrice فيها plusieurs lignes et plusieurs colonnes. على هذيك تسميوها plusieurs dimensions ولا deux dimensions. Donc une table ou matrice est un tableau bidimensionnel à deux dimensions composé de plusieurs lignes et plusieurs colonnes. Donc كيفاش نديكلاريو un tableau bidimensionnel ولا à deux dimensions. شفنا باش نديكلاريو un tableau d'une dimension نديرو T par exemple T de point tableau de 1000 entiers. هنايا في les tableaux à deux dimensions نقولو T de point tableau de 1000,8 de réel. وش معناتها 1000,8 ça veut dire 1000 lignes et 8 colonnes. De réel le type bien sûr لازم toujours. في اللونغاج سي كيفاش نديرو par exemple float T et entre crochet هكذا 1000 ومن بعد 8 ça veut dire T c'est une matrice de 1000 lignes et 8 colonnes. Où chaque élément de la matrice, c'est un float. D'accord? J'espère que vous avez compris. Donc, la déclaration. C'est la déclaration algorithmique. Ou c'est la déclaration dans le langage C. Alors, opération sur les matrices. كيفاش نخدموا بلي matrices. Donc, شفنا كيفاش نخدموا بلي tableaux à une dimension. Donc, نشوفوا كيفاش نخدموا بلي matrices. Décrire un élément quelconque du tableau, nom du tableau, et entre crochet, indice ligne et indice colonne. شفنا بلي باش ناكسيديو لان élément تاع tableau unidimension ولا une seule dimension نديرو par exemple T de 2 ولا T de 3 T de I en général. هنايا نديرو T de 2 3 en général T de IG. Un premier indice اللي هو l'indice تاع la ligne et un deuxième indice اللي هو l'indice تاع la colonne. هنايا واش معناتها هذه كريتير معناتها l'élément T de 2 3 reçoit 5 نحطو فيها 5. وش هو l'élément T de 2 3 هو la troisième ligne et la quatrième colonne. L'élément qui se situe à la troisième ligne et quatrième colonne. علاش troisième et quatrième parce que كيما قلت لكم les indices هذو يبداو من الزيرو. donc هذه c'est la troisième ligne وهذه c'est la quatrième colonne. T de 3 1 reçoit A plus 1. تسمى l'élément qui se situe à la ligne 4 et la colonne 2 نحطو فيه la valeur de A plus 1. T de 0 0 هذا l'élément qui se trouve à la première ligne et la première colonne نحطو فيه le caractère A etc. donc هكذا ناكسيديو ولا نخدمو بلي زيليمون تاع un tableau à deux dimensions. كيفاش نقراو une matrice. كيفاش نقراو une matrice هكذا.
نديرو ان انديس اي بور لي ليني ونديرو ان انديس جي بور لي كولون. لازم لنا دو بوكل امبريكي بيان سور. دونك ان انديس اي بور لي ليني ان انديس جي بور لي كولون ولداخل نديرو ليغ تي دو اي جي. زيرو الانديس اي يروح من 0 ل 999. واش معناتها؟ معناتها اي تما عندنا 1000 ليني داكور. ومادام جي دو 0 ا 7 معناتها عندنا 7 كولون. نورمال هنا نديرو دو 0 ا 7 هذاك هو. دونك هنايا باش نقراو توت لي نوت ولا توت لي مويان تاع لي موديول داكور. ولا ديرنيير كولون بيان سور نحسبوها في لو كا تاع ليكزومبل اللي هزيناه. مي حنا لوبجيكتيف انكم تفهموا هذه برك ليغ تي دو اي جي. تسمى تفهموا كيفاش ديروا دو بوكل بور ليغ لي دوني دون ماتريس. بون في اللونغاج سي بون هنا كاينه غلطه ماشي تي دو 3 هنا تولي ايغال باسكو لا فلاش ما كاينش في اللونغاج سي. دونك تولي ايغال لافيكتاسيون في اللونغاج سي هي ايغال تي دو 3 1 reçoit a plus 1. Donc quatrième ligne, deuxième colonne. Et première ligne, première colonne. Donc allez pour l'affectation. Pour la lecture, kif kif, dire deux boucles. Deux indices I, I, G. On dit le scan F. On crée T de I, G. Donc je fais les éléments simples. Dire E هذا commercial X. Je fais les tableaux simples. Dire E commercial T de I. Au tableau à deux dimensions. Dire E commercial T de I, G. دونك لابارتي هذه تجي تتبدل على حساب واش رانا نتعاملوا. اسكو رانا نتعاملوا مع ان تيب سامبل ولا ان طابلو سامبل ولا ان طابلو ا دو ديمونسيون. بوكا نشوفوا لافيشاج كيف نديروا دو بوكل امبريمي امبريكي والداخل نديروا اكرير تي دو اي جي. لا ميم شوز هنايا نديروا دو بوكل امبريكي كيما لا ليكتور والداخل نديروا برينت اف. برينت اف تي دو اي جي. هنا على هزات برينت اف واحد اخرى غير باش نديروا نرجعوا للسطر تما هنايا او يافيشي شاك فالور في سطر. في ليكزومبل تاع اللي شفناه قبيله كان يافيشي كلش في سطر واحد ويدير بيناتهم اسباس. هنايا يافيشي شاك اليمون في سطر داكور. طابلو ا ان ديمونسيون. ان طابلو ا ان ديمونسيون est déclaré de manière citée ci-dessus en précisant le nombre et le type de valeur qu'il contiendra. Au cas en général, je fais un tableau à une dimension, à deux dimensions. Donc en général, pour une dimension n, un قادر يكون 3, 4, 5, 6, etc. كيفاش نديكلاريو؟ نديرو هكذا طابلو ونبريسيزيو شحال من عندنا في لا ديمونسيون الاولى من اليمون، شحال عندنا من اليمون في لا دوزيام ديمونسيون، شحال عندنا من اليمون في لا تروازيام ديمونسيون، ومن بعد نقولو دو اونتي. كيف هنا باغ اكزومبل هنا عندنا 10 éléments في لا بروميير ديمونسيون، 47 éléments في لا دوزيام ديمونسيون، 2 éléments في لا تروازيام ديمونسيون، et 7 éléments في لا كاتريام dimension de réel. D'accord, c'est la déclaration générale. Le premier est un tableau à 3 dimensions et le deuxième est un tableau à 4 dimensions. Avec 3 dimensions, avec 4 dimensions. La référence d'un élément dans un tableau à 1 dimension se fait de la même manière que celle pour un tableau à 1 ou à 2 dimensions, en précisant l'indice de chaque dimension. Donc, الخدمة تبقى لا ميم يعني باش ناكسيديو لان élément تاع un élément في طابلو تاع 3 dimensions. نديرو تي دو اي جي كا باغ اكزومبل تي دو 2 مثلا 3 7 داكور. دونك نزيدو ديمونسيون واحد اخرى، نزيدو دي كروشي واحد اخرين داكور. اكزومبل دان طابلو ا 3 dimensions هاوليكهم هذا يريبريزونتي لنا طابلو تاع 3 dimensions. دونك هنايا دوكا راح تشوفوا لي شان دو كاركتير. بون بالك نحبس لا فيديو هنايا ولي شان دو كاركتير ندير لهم فيديو وحدهم. دونك على بروشين فيديو ان شاء الله.